Ogrodzie oliwny, widok w Tobie dziwny. Widzę Pana mego, na twarz upadłego. Tęskność wskutek strach go ściska. Kielich gorzkiej męki z Ojca Twego ręki ochotnie przyjmujesz, za nas ofiarujesz. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Stacja pierwsza. Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Po udręce i sądzie został usunięty. A kto się przejmuje jego losem? Tak, zgładzono go z krainy żyjących, za grzechy mego ludu zbity na śmierć. Panie Jezu, Władco życia, zrodzony przez Ojca przed wiekami, Ty, przez którego wszystko się stało, w którym jest życie, który jesteś światłością ludzi. Oto zostałeś skazany na śmierć. Zastanawia mnie, Jezu, Twój ogromny spokój w obliczu gwałtowności sędziów. Jak trudno jest w dzisiejszym świecie być czytelnym świadkiem. Przepraszam Cię, Jezu, za moje tchórzostwo, brak autentyzmu życia prawdziwie chrześcijańskiego. Pomóż mi być odważnym Twoim świadkiem, by moje postępowanie nie kłamało mojej wierze i mojej wierności Tobie, bym nigdy nie skazywał Cię ponownie na śmierć swoimi grzechami. Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści oswojony z cierpieniem, jak ktoś, przed kim się twarza zakrywa, wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. Lecz on się obarczył naszym cierpieniem, on dźwigał nasze boleści, a myśmy go za skazańca uznali, chłostanego i zdeptanego. Twoje ramiona, Chryste, są ramionami dobrego pasterza. Zawsze wolne, otwarte, pełne gestów miłości, gotowe przyjąć każdego człowieka. Nie zamknęły się nawet na brzemię krzyża, dotychczasowy znak hańby, przemieniając go w narzędzie oczekiwanego zbawienia. Patrząc na Twe biczowane, ale potężne miłością ramiona, które razem z krzyżem obejmują nas wszystkich
Uczę się odpowiedzialnej miłości. Proszę Cię, Jezu, o ramiona, które potrafią przytulić, obronić, udźwignąć każdą ludzką troskę i zasłonić przed złem. Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Jezus upada po raz pierwszy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Wszyscyśmy pobłądzili jak owce. Każdy z nas się obrócił ku własnej drodze, a Pan zwalił na Niego winy nas wszystkich. Dręczono Go, lecz sam się dał gnębić, nawet nie otworzył ust swoich. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca nie ma wobec strzygących ją, tak On nie otworzył ust swoich. Panie Jezu, przygnieciony krzyżem, dopuściłeś ten upadek, byśmy poznali, że każdy człowiek może przeżywać takie chwile, kiedy jest mu za ciężko, kiedy przychodzi smutek i wydaje mu się, że wszyscy go opuścili. Dzisiaj dziękuję Tobie, Panie, za lekcję Twojego upadku i powstania. Za to, że nie zatrzymałeś się na własnym niedomaganiu, lecz podniosłeś się, by oddać się do końca. Wskazuj mi, Panie, drogę do powstawania, do umocnienia sił duchowych przez rozważanie Słowa Bożego i przez Eucharystię. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Wszyscy, co drogą zdążacie, przyjrzyjcie się i patrzcie. Czy jest boleść podobna do tej, co mnie przytłacza, którą doświadczył mnie Pan, gdy gniewem wybuchnął? Maryjo, wiernie idąca za Synem od żłóbka aż po Kalwarię, na pewno łzy zalewały Ci oczy i serce. Zapewne dławiłaś w sobie krzyk bólu i rozważałaś w swoim sercu mękę Syna, zapominając o swoim cierpieniu. Jezu, nikt bardziej niż matka nie cierpi z powodu cierpienia dziecka. Dlatego Maryja wyszła Tobie naprzeciw. Przyniosła Ci świadectwo wszystkich matek świata w ich drodze krzyżowej. Daj nam czuć obecność Twojej matki na drodze naszego życia. Daj nam jej serce i mądrość cierpienia. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.